Horas madihita di managoton akadongan. Selamat hari Minggu madihita sudi. Onma bohal partodion na pinasahat ni opui Epolus Dr. Justin Siobing nainan tuhita di managoton. Idok di Yohanes 3 ayat 3. Na tutu si tutudo na hudokon tuhok. Ia suatu bujolma sian gijang dang tarbahet sa marnida harajaun ni debata. Oma panakisian na. Takas tari dia sian hatai na sutuk do anggo hadaulaton na pina lemes-lemes siat duru. Ikut tubuh do hita siat toddi. Ikon gawinai baru hatta asa tarbain hita masuk tu harajaun ni debata. Dada ulaon pai baruon, ikor rohaido gabinai baru. Dada asal parangai pau baon, sadok ikon tubuh hita padua halihon. Ai dada jumolo perbuai di pangido di bata, ikon hauna ido, jumolo ibaru jala denggan urati, asal terbahit denggan akka perbuai. Ima akka parulani. Dada naniula ni tangan manang pat paubaon ikon sadok diriniba do niuba. Molo soi jolomu basitutu dang marguna ulaoni. Jadi dang terbahit jolmai marnida harajaon di debata. Tok tahe gonggoman nido saibana jala ayonna hamatian saliling-liling na. Martangi yang mahita. Asiroham ale Tuhan Yesus sungguli maroha ni hamion sudena. Asa unang marhasanangan roha ni manang ise sian hami. Pai matakas diwoto nong tubuh sian debata ibana jala tarbahet sa masuk tu harajaon nai. Amin.